Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün avgustnıñ 29-ı, cumaaqşamı künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Oleg Sentsov Moskvağa ketirildi, onı deñişüvge azırlaylar. Terrorcılıqta qabaatlanğan ukrain rejissörı Moskvanıñ ekinci SİZOsına ketirildi. Bu aqta İnterfaks-Ukraina haber etmekte. Siyasiy mabüsniñ azat etilmesini Ukraina akimiyeti ve bir sıra halqara teşkilâtlar defalarca talap etken edi. Şimdi ise onı Rusiye ve Ukraina arasında mabüsler deñişüvine azırlaylar. Bu malümatnı halq deputatı Ahtem Çiygoz da tasdıqladı. Tak, ye informatsiya. O, Lefortovoda bulunğanı aqqında malümat bar. Men bellesem, Rusiyeniñ mahsus hızmetleri bizim mabüslerimizni azat etüvde artıq qarşılıq köstermez. Aftanıñ soñunda Kiyevge yöneliş alacaqlarını bilem. Sentsovnen Baluh lagerde oturdı ve mında tek üç variant bar. Eñ esası, olar qanunsız tevqif etilgenini tanımaq. Rusiye bunı yapmaz. Bu Putinniñ tarafından mefa etüv. Ya da mında añlaşma boyunca kelip, müddetni devam ettirirler ve Ukraina prezidenti olarnı mefa eter. Tünevinki mahkeme oturışuvında Vışinskiyge sıñırlav tedbiri deñiştirilgen soñ Rusiye Sentsovnen Suşçenkonı ve başqa siyasiy mabüslerni azat etmek kerek. Ayat esabı, Rusiye Federatsiyasınıñ elçiligi yanında Ervin qayda degen 39-ncı aktsiya keçti. Krımsos teşkilâtınıñ hadimleri ve lâqayt olmağan ukrainler işğal etilgen Qırımda insanlarnıñ ğayıp olmaları aqqında hatırlattı. Rusiye işğalinden soñ yarımadada 43 insan hırsızlandı, olarnıñ çoqusı qırımtatarlar, on beşi alâ daa ğayıp. Olar arasında Bağçasarayda Milliy Meclis azası Ervin İbragimov. Başta aktsiyalar oña bağışlanğan edi, soñra ise Ervin episi yoq olğan qırımlılarnıñ timsali oldı. Faaller performans kösterdi, anda balalar hırsızlanğanlarınıñ aqrabaları olarnı qaç kün devamında qıdırğanlarını esapladılar. Bu raqamlarnı yaşayış yıllarınıñ sayısınen birleştirmege tırıştıq, 70 yıl oldı, 25383 kün. Bundan ğayrı, bu kündelik insannıñ nefes almasından bile az, 23 biñ kere ola ve 27 biñden az, bu ise Rusiyenen işğal etilgen Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ meydanlığı. Er künü siyasiy mabüslerniñ soy-aqrabaları menim oğlum ya da babam bu vaqıt içinde ne yapa bilir edi dep tüşüne. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Angela Merkelnen normand formatında körüşüvge azırlıqnı muzakere etti. Devlet başlıqları telefon rejiminde laf etken. Almaniya kantsleri körüşüv yaqın zamanda keçirilmek kerek olğanınen razı. Ondan evel sentâbrniñ ekisinde devlet liderleriniñ mesleatçıları körüşecek. Bu azırlıq körüşüvi olacaq. Ukrainada ilk kere Ukraina mustaqilligi ve bütünligi içün küreşte elâk olğan qoruyıcılarnıñ hatırasını añalar. Hatıra kününe Harkiv sakinleri de qoşuldı. Donbassta cenk başından 200-den ziyade harkivli memleketniñ bütünligi içün ayatını berdi. Taras Şevçenko abidesi yanında arbiy areketlerniñ iştirakçileri, göñülliler ve faaller toplaştı. Elâk olğanlarnıñ soy-aqrabaları aktsiyağa elâk olğanlarnıñ portretlerinen keldi. Sükünet daqqasından soñ milliy marş çala, ondan soñ elâk olğan qaramanlarnıñ qorantaları ve arbiyler mezarlıqqa yol aldı. 2014 senesi deputatlıqqa namzet oldı. 2015-ten başlap Nazirler Kabineti yanında analitika merkezinde çalıştı. Prezident ofisiniñ baş muavini vazifesinde ise topraq meselelerini çezip, kreditler boyunca faiz derecelerini azlaştırmağa ve elastı faaliyetini toqtatmağa vade etken edi. Oleksiy Gonçaruk, Ukraina tarihında eñ yaş baş nazir. Onıñ devlet başı vazifesine qadar yol aqqında keliñiz levhamızda seyir eteyik. Uquq saasında felsefe doktorı, devlet idare etüvi magistri, advokat Aleksey Gonçaruknıñ büyük adliyecilik tecribesi bar. O, yatırımcılıqnen bağlı şirketlerde çalıştı. 2014 senesi ise siyasetnen oğraşmağa başladı. Parlament saylavlarında Sıla lüdey, yani İnsaniyet küçü degen fırqadan birinci olaraq namzet kösterildi. Suspilstvo absolütno Cemiyet birleşe ve deñişmeler bekley. Etrafqa baqıp büyük, etrafqa baqıp büyümek ve mesüliyet çekini almaq kerek. O vaqıt fırqa Radada yerler almasa da, Gonçaruk ükümet azalarınıñ mesleatçısı olaraq faaliyetini devam etti. 2015 senesi ise Nazirler Kabineti yanında BRDO analitika merkeziniñ başında keçti. Bu müessisede effektiv devlet tertiplevi ve ükümetnen biznes arasında ortaqlıq üzerinde çalışa. Ми обрали чотири пріоритетні сектори. Dört esas saanı belgiledik, köy hocalığı, qurucılıq, elektrik energiyası ve ağlarğa bağlanuv, nezaret ve kontrol saası. Ğarbiy ortaqlarımıznen tevsiyeler keçirip, böyle qararğa keldik. Kiçik ve orta biznes ise iqtisat köçüricisi. 2019 senesi mayısnıñ 28-inde Aleksey Gonçaruk prezident Zelenskiy memuriyetiniñ baş muavini olaraq tayinlendi. O, iqtisat yönelişi içün mesüliyetli edi. Prezident çoq ziyaretlerge qatnadı ve bir sıra bildirmeler yaptı. 2019 seneniñ soñunace topraq bazarını blokunı alıp taşlaycağını, kredit faiz derecesiniñ azlaşacağını ve el astı faaliyetnen küreş aqqında söz yürsetti. Ukraina перетворилася на хаб світовий з постачання нелегальних сигарет в Європу. Ukraina Avropağa qanunsız sigara teslimatından halqara merkez oldı. Bundan soñ Avropa ortaqlarımız bizlerge sayğı kösterecekmi? Elbette yoq. Yaqında Kanadağa barğanda Halqara valüta fondunıñ vekillerinen qonuştıq. Ukrainanıñ çoq borcu bar ve el astı faaliyetini toqtatsaq bu borcularımıznı qapata bilirmiz. Aleksey Gonçaruk Ukraina tarihında eñ yaş baş nazir. O, 35 yaşında. Yuliya Krüçkova, İmran Useinov, UATV. İsveçreli ekofaal Greta Thunberg yahtanen Atlantikanı keçti. O, Bruklindeki Oni Ayland adası yanında Nyu-Yorkqa faalni BMT sammitine davet ettiler. Amma ekologiya aqqında qayğırğanını qayd etmek içün Greta sammitke uçaq degil de, yahtanen ketti. Yolğa qız eki afta evel çıqtı. İklim mevzusına bağışlanğan sammitte genç faal sentâbrniñ 23-ünde çıqışta bulunacaq. Dekabr ayında ise Çilideki Santyagoda keçecek Halqara iklim konferentsiyasına qoşulacaq. Greta Thunberg bütün dünyada eko-narazılıqlarnıñ teşkilâtçısı oldı. Bu sene baarde o, Nobel mukâfatına namzet kösterildi. Bundan soñ qızçıq Amnesty International uquq qorçalav teşkilâtınıñ mukâfatını qazandı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence!